Topa hoih hi. A tawntungin. Tua hoih Pasian khutbetna tawh muak zia ni. I khutte sangkhai ni na. Tua hi leh i phone tawh kilawi pah lian maw. Nungakte, tangvalte, a maigual pan a lai lam, a nawl lam, khutte sangkhai ni. Topa hoih hi kei tungah, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khutbetna tawh kipsak zia ni. Topa hoih hi ka innkuan sung uah. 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 Khutbetna tawh kipsak zia ni. Topa hoih hi ZCC pawlpi tungah. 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 Khutbetna tawh kipsak zia ni. Tenate, Topa hoih takpi hi. Damna hong pia Pasian minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Tuni zong kha thak tawh, lawpna thak, nuntakna thak, Topa hopihna aw zasa in inn lam ciah ding hi hang. Amen. Na kiging uh hiam? Ya, lawm en piangin huh leuleu in a. Thusuak dandan mai eng vai. Amen. Tuni i lungngaih khop ding thulu pen mimawh maw, mi siangtho? Amen. Hi lep nai lo phot ding. Mimawh hi a kici teng khut lam ni. Mimawh hi a kici teng khut lam. A khut a khia vua leh. Mimawh hi nawn keng, mimawh hi dek suai keng zenzen lai a ci teng khut lam ni. Oh, lam leuleu maw. Mi siangtho hi buang nge ci teng khut lam ni. Oh, lap ding lau pian ta maw. Lungdam hang ei leh. Laimai 48na lem ni leh a pawten ah. Tuni pen nang le kei in ah, Tapidaw ten ah, ei pen mimawh zong hi in ah, mi siangtho zong hi hang, ci. A nihna, we are both sinners and saints. Lai Siangtho bulphuh dingin ah Efesa lian 2 a neu 8 panin ah 10na. Efesa lian 2 a neu 8 panin ah 10na. Kibangin ah simkhawm ding hi hang. Note upna hangin, note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian hong piak khong ahi hi. Note hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kiselh nading uh a thu om lo hi. Eite a hong bawlpa pen Pasian hi a, Jesu Khazih tawh i kipawl ciangin i nuntakna ah gamtat hoih a nei dingin a hong bawl i hi hi. Hih pen eite omzia dingin a na ngaihsut kholhsa ahi hi. Topa kammal a za ngai a sim eite khempeuh Topa in thakin ah thupha hong pia ta hen. Denin ah, meisetna khat mangngilh pak hi in ah. Lia didim ni zong ciah pak dan in ah, kimu lo zaw sawl in ah na tutna pan dong ding pak diam. Khutbetna tawh muak zia ni. Lungdam hang ei leh. Te naute, mi khempeuh Adam le Eve luahsuk mawhna hangin ah khang kizom in ah a piang i hih manin ah mimawh vive i hi a. Ahi zongin ah mi khempeuh mi siangtho hi lo hi. Mi khempeuh in ah Adam le Eve tungtawn in luahsuk mawhna khang kizom in ah a piang vive i hih manin ah mimawh vive i hi a. Ahi zong mi khempeuh mi siangtho hi lo hi. Lai Siangtho a gen bangin ah mimal pawlpi le kipawlna tuamtuamte kuamah in ah hong siangthosak thei lo in ah, mi siangtho i cihte pen kua hiam cih leh Jesu i up manin Pasian hong hehpihna hangin ah mi siangtho suak in, hotkhiatna ngah in, Khazih tawh a kizom mite suak in, tua Jesu pen To a nei mite khempeuh mi siangtho i hi hi. Amen. Na vei le na takate na nohsit in ah, mi siangtho hi teh na kici dih vo. Ute naute, tua mi siangtho i tan theihna in ah, tu lian in ah mihing muhna pan mi siangtho kihi zo lo in, ahi zongin ah Jesu i san ni ni in ah ei pen Pasian i muhna panin ah mi siangtho hi hang. Pasian i muhna pan mi siangtho. I khelh hun zong om ding, i thanem hun zong om ding, i nungtolh hun zong om thei kha mai tak. I deih man a, a kipia mawkmawk hi khang in ah, i kam i kidop zawh loh hun zong om kha ding hi. I gamtatna i kikep zawh loh hun zong om kha ding hi. I lung a haksa penpen, i lungsim mahmah, ahih kei leh i mit mahmah i kikep zawh loh hun tam mahmah kha ding hi. Ahi zongin Pa Pasian hehpihna tawh eite ama muhna panin ah Jesu i neih khit ciang mi siangtho a tang dente hi hang. Tua in ah a taktak 100% kicinna ahi, perfection a cih kicinna taktak ahih leh, Jesu hong pai kik tak ciangin ah kicinna taktak hih leitungah om lo in ah vantungah kicinna taktak a nei dingte hi hang. Thakhat thu in ah kikhel in ah ei kicinna a nei dingte hi hang ci-in gen nuam. Mi siangtho cihte pen a siangtho sa a piang hi peuhmah lo in ah, nihvei suahna, Kha Siangtho nasepna a ngah khinsate bek mi siangtho. Diktatna i ngahna, hotkhiatna i ngahna, nuntak tawntungna i ngahna, piangthak cih i ngah theihna in ah, te naute, Jesu hang bek hi nihvei suahna i neih khit ciangin ah, ei tua mi siangtho za, mi siangtho hihna a ngah pan hi hang cih a masa in ah i gen nuam hi. Tua ahih manin tuni in ah nekkhawm nipi ahih mah bangin Jesu sisan hang bek ahih manin ah sisan la sa hiauhiau in ah, ute naute, tuni nang le kei in ah Adam le Eve luahsuk mawhna hangin ah i pian ma limlim i nu gil sunga kipanin ah ei mi mawhsa in ah suakin, ahi zongin ah kum bangzah hiam, khang bangzah hiam hong pai khit tak ciangin, kimkhatte i nu le pa tapidaw innkuan sung pan khang ding a, kimkhatte ahih leh i gol khit tak ciang lawki sung pan ahih kei laipian sung pan khang in ah, bangbangin i khang zongin ah Jesu hong gupkhiatna sang thei in ah, Jesu sisan hangin ah ei pen hoih lopi mah, mi hoih mi dik a tang theite hi hang, ute naute. Tua in ah Jesu sisan bek hi. Thuthak om peuhmah kei. Ahi hang Jesu a neite bek mi siangtho cihna a ngahna le mi khempeuh mi mawh hi napi in mi khempeuh mi siangtho a tan lohna, eite gamtat pha, eite hoihna, eite thalawh, eite piakkhiatna, eite hanciamna, eite thukham zuihzawhna, eite sepzawhna hang hi peuhmah lo in ah, note kisak theih nading, note kiselh nading khat zong om lo hi ci. Tua Jesu i um manin ah Pasian hong hehpihna hang bek tawh eite in ah mi siangtho i tanna, ute naute, hih thu mah letbel in ah i neih den ding. Sawltak Paul in a gen mah bang, ko i kong i lungdamna tawh a kilehbulh thu hong gengen uh a, tuate ngaih zong nei kei un, up in zong nei kei un, zong awlmawh kei un, tuate hangin na lungsim uh nawngkaisak kei un. Khauhtakin gen hi. Te naute, tuni in nang le kei Jesu sisan hang bekin mi siangtho i tanna, Kilawm lopi mah mi siangtho i tanna. It bang lopi mah a it uh i tanna. Kikem zo lopi mah, kidawm zo lopi mah. Te naute, bang hiam ta lungdam maw hiam? Bang hiam ta lungdam maw hiam? Manpha si tawntung, manpha si kei a ding manpha. Ka si na teng bek sa ki. Aw lamdang hi, aw lamdang hi, tua sisan gumpa pang pan phulkhia, pang pan phulkhia. Vantung dongah la in sa ning. Vantung dongah la in sa ning. A manpha bel si. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mawhna ka bawl tampi ka thei. Mai zo diam tua sa pi. Ahi hang manpha sim sawp si mawhna teng tua kia hi. Aw lamdang hi, tua sisan luang gumpa pang pan phulkhia. Vantung dongah la in sa ning, a manpha bel sisan. Lungdam mah ing, ute naute. Jesu sisan hang bek tawh eite mi siangtho i tanna. Tuni in ah hih thu hangin ah i lungsim kipsak den in. Thulengvai le kim le pam thu tuamtuamte hangin ah i kizawhsak het lo ding tuni in ah tha kong pia nuam hi. Ute naute, mi pawlkhatte in ah nisim i nuntakna i khelhna hangin, i thanemna hangin, i hoisok i hoitona hangin ahi zongin ah, i khelhna hangin ahi zongin ah, biakinn pai ding zong tha a dah thei zel om hi. Kei tuni in ah sawma khat man zo lo ka hih manin, tuni in ah ken piakkhiatna kihel zo lo ka hih manin, ahih kei leh tuni in ah ken zu ngawl zo lo ka hih manin, za ngawl zo lo ka hih manin, kunpawng sadah phe kimawlkhak zang kha lai ka hih manin, ahih kei leh zi pai nop hong phu vanvan in, bawlung pawi nop phu vanvan in, ahih kei leh ka vak nopna khat om in, state dang pan zin le lengte hong hawh in ah, ka kimuh loh zawh kum bang le maw khat hi in ah, ka holim uh leh an ka nek khop uh leh tuni kikhawm thei lo ci zongin ah, mi pawlkhatte in ah kisuangtakin suakta lo in ah, ahih kei mi pawlkhatte in ah mi khat le nih tungah a zakdah ding kammal khat mal nih paukhial kha in, ahih kei leh ei mimal in ei thanemna tuamtuam tawh biakinn i pai ding kipelh kha in ah kisuangtakin biakinn a tung lo kiom nuam mahmah hi. Ahih kei leh i puansilh nikten khawng mah bang zong hong lem lohna hangin ah biakinn pai ding. Ei le ei kilawm kisa kha lo, ei le ei kithadah bawl, ei le ei suakta kisa lo in ah biakinn a pai lo. Ahih kei leh te naute, Pasian min tawh nasep khopna khat limlim, ahih kei leh hong kisehna khat limlim ah va ding zo lo, va kihel zo lo, suakta lo cih pen om nuam mahmah hi. Te naute, dena i gen mah bangin mihing lam panin hi leh bang lai-in ah kilawm ngei hiam? Mihing lam pan Pasian maipha mu dingin ah bang lai-in kilawm ngei hiam? Tuni-in ah hih lai-ah ka ngawng a kang, talkang lai sam lo, ngawng kang minister-te a leitung bupin a neih, hihte a thuahte kilawm phadiam maw leh? Ahih kei leh coat, necktie, puanban sau, nikthak liklek a ci ahi zongin ah, tuate kilawm zaw deuh maw leh? Ahih kei leh thunget hat zaw deuhte kilawm zaw deuh maw leh? Lai Siangtho sim hat zaw deuhte kilawm zaw deuh maw leh? Sawm ah khat manman a piate kilawm zaw deuh maw leh? Lasa thei zaw deuhte, a cidam sitset zaw deuhte kilawm zaw deuh maw leh? Tuate pen mihingte i ngaihsutna hi ziau leh. Te naute, mihing lam pan, ei lam panin maw, tuni ciang dong Pasian mai-ah a siangtho zo, a kilawm zo kuamah om lo hiam? Kilawm lo pipi mah midik hong tangsak tua Jesu hi uh, te naute. Hoih lo pipi mah mihoih hong tangsak Jesu hi uh, te naute. Siang lopi mah mi siangtho hong tangsak Jesu hang bek hi. Tua ahih manin tua danah ei le ei hong thadahsak, ei le ei hong kisuangtaksakna khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh om tak ciangin ah, aw, hih pen ka sunga om Kha Siangtho tawh kisai peuhmah khi ei. Pawlkhatte in dawimangpa ngawh pahpah hi. Dawimangpa tua zah in buai lo, hong buaipih zo lo. I ngaihsutna pan hong pai hi tua. A hoih lo khempeuh ei thadah sim a, ei dawimangpa in thadahsak peuh ci po mawk hi na. I mutsuak khong dawimangpa peuh ci. I kente bel ci sam kha, a hiang hi khin pahpah sam lo ei. I ngaihsutna na hi thei hi. Ei le ei kithadahsak pongmawk thei in ah. Te naute, tuni in ah na kidek zawh nai kei le zong pai. Biakinn hong kikhawm ta. Na lap kei le hong phamawh lo, hong pai. Na lap tantan tha la khawm ding. Pasian bia khawm ding. Phatna la sa khawm ding, Pasian kammal lungngai khawm ding, thu ngen khawm ding hi hang, te naute. Tuni in kei a kipan mihing lam panin ah kuamah Pasian mai-ah a cingtak, a kicing, a etlawm, Pasian bia dingin a kilawm kuamah om khang. Kilawm lo pipi mah tua Jesu hangin ei pen a kilawm hong tangsak ahih mana ei pen tuni ciang dong a nungta thei hi hang, te naute. Tua Pasian i khutbetna tawh pahtawi ziahziah ni uh, te nau, khutbetna pahtawi ziahziah. Te naute, mihingte nisim in ah kicin lohna, thanemna, nisim in ah siangtho zawh lohna, nisim in ah i paulap bei thei mahmah lo hi. Mi pawlkhatte in ah ama ngaihsutna tawh a kituak lote pen mawhsak, khialsak. Ahih kei leh nek le dawn bang hi leh ama i kizawhte pawl pen hoihsak lo in ah, a duh piante pawl pen lah senpisak ziauziau in ah. Ei le ei hi ziauziau ei ve. Ei le ei hi ziauziau. Tua ahih manin tuate pen bel i lungsim tungah kingai ziau. Te naute, a zenzen in ah hong sukkhak leh na telsiam un ah. Inn ah hong pai ding in ah, nang om ngingei in ah, hei, naupangte kiangah, ka pa om kei ci o, a ci teng khut lam ci leng, zuau gen hi ve. Zuau gen. Ahih kei leh mi khat in ah phone hong pai in ah, ka nu ngap lo ci o. Ngap lo takpi le ci ut het lo ding na hi ve. Tua zong zuau gen mai. Zuau genna pen bang ahi a? Mawhna maw, khelhna? Khelhna. Aw. Mawhna ci zong om ding, khelhna ci zong om ding. Tuni in ah ki-debate man kei ni in ah. Mawh khelhna. Kentucky sang ka kah lai in ah, ka susi busy lua mahmah ahih ciangin, ka ngei a tupa kiangah, ka assignment, ka paper pen bel zing ciangin dih uh ding hi ta in ah, nang a tawmvei hong lak in, nang a dan in ah, am ning ci peuhmah kei, nang a hong lak lecin ken tua tungtawn a pen nai khat nai nih sung a zo ziau ding hi hang ka ci. No. Ziau lel lai. Ei bel tua dan khawng om kei leh, hei, hih pa ci pah nuam pah maw. Guta hi mawk ei ve. Guta. Mi a copy. La phuakte in ah, ama phuah dan lian ah kisa kei leh a heh mahmah pen. Ei bel i deih bang a zun ziau le phamawh sa se lo mah tawh. Tua dan mah in ah, guktakna cih khawng pen a taktak tua bang neng khawng zong guta khat hi ziau. Guta khat hi ziau. Tunin nih le thum gen ziau ni in ah, a dang a pipite pawl bel i theihsa vive ahih manin ah, den ah i gen nengnengte pawl, gentehna, mi van khat kawm ding in ah kisiasak ding in ah i ap kik tak ciang a, ka lak limlim ah a kisiasa hi ci leng, bang suak ding ahi a? Zuau gen hi e. Mawhna maw, khelhna hi zel ahi ve. Te naute, nisim in ah tua tawh a kidim hi hang. Tua tawh a kidim hi hang. Tuni nang le kei siang zo mahmah khang, tang zo mahmah khang. Psychologist te a gelh, mi na natsak kei nak leh, mi na nawngkaisak kei nak leh, nang i ut banga suakta taka na nuntak, suakta taka na pau, suakta taka na gamtat pen poi lo hi. Hi mahmah le kilawm. Ahi hang, nang a ding a lem pen mi a ding na na lem lo thei hi ci ve, theih ngei ding kisam. Tua ahih manin i pau khempeuh, i ngaihsutna khempeuh, i gamtatna khempeuh, i sepkhiatna khempeuh kidop ding vive, kidop ding vive. I kidawm zo hiam? Kidawm zo lo. Kidawm zo lo. Tua ahih man mite sukha den, mite sukha den. I pau khempeuh, i gamtatna khempeuh, i ngaihsutna, i geelna khempeuh mite sukha den. I nasepna, i sangkahna, i nopna, i hihna khempeuh. Paulo om le ciah zong mi sukha hi lai ve. Man hi e. Zia nu pau het lo kiphasak liau lo tak hi ci le. Nui sunsun leng etlawm khol lo ei tam, a nuih dan liak luak ci lai mah tawh. Tua dan om hi. Mi pawlkhat ten, "Oh, huate pen kiphasak tak ei, hong nohset lo," ci-in mi mawhsak phei. A taktak tua dan ci nuam en, i khut khak masa leng hong kikhak sam hi. Ai a kikhak, a khak masa ding kuamah ki-ut khol lo ei ve. ZCC Columbus pawlpite i gen zel mah bangin ah, Tuni zong zin le leng om sam ven. Ei teng nuamsa mahmah ve hang e, i zin le lengte i hopih ding thupi hi. I khut i khak masak ding thupi hi. Mundangah zin le hang, a khut hong khak le kinuam ngaungau hi. Te naute, tua in ah Jesu lim le mel sutna, kiniamkhiatna, tua le tuate i hih zo hia? Kihih zo lo. Khatvei sunsun hanciam in ah kikamsiamsak kei leng puak bak khawng kipau khial kha thei lai hi. Te naute, tua bang pipi mah in ah nisim in ah nang le kei Jesu i neih khit ciang zong kal kisuan to, kal kisuan toto in ah, a tawpna bang tawh thu khup nuam ka hiam cih leh, Jesu a tak lama a kikhai mipa le a vei lama a kikhai mipa en dih hiang. Lungngai khawm dih hiang. Mi mawh tuak hi. Mi gilo tuak hi. Ahi zongin amau i nuntakna a bei ma deuh in ah kua kikhel hiam? A tak lama pa kikhel man hi. Te naute, mi mawh hiang. Kuamah cingtak khang. Nisim in ah khelhna tawh kidim dente hiang. Jesu i neih khit hangin ah. Ahi zongin ah Jesu a tak lama a kikhaipa lungngai den ding hiang. Lungngai den ding hiang. A hun lap in ah Jesu kiangah a mawhnate pulakin, a mawhnate thumin Jesu kiang a zot tak ciang Jesu in, tuni-in nang tawh Paradis ah i kimu kik ding hi ci kamciamna pia hi. Amen. Tuni-in a beisa in nang bangzah ta siatna tawh kidimin, bangzah ta in ah mawhna namcin, siatna namcin tawh na kidiah phial zongin, tuni-in Pasian in ah leitung mi khempeuh, mi mawh khempeuh, a mawhna uh pan a suakta in nuntak tawntungna ngah nading a Tapa Jesu hi leitung hong paisak in ah, tua Jesu i sepna na lungsim khempeuh tawh na up leh, na mawhnate kisik in, aw Pa aw, khial ing ei. Tuni-in ah ka pumpi thanghuaisak kha ing ei, hun khat lai-in ah nang le nang kithei teh. Na nu na pa zong thei kei, na sanggamte zong thei kei, na lawm na gual zong thei kei kha inteh. Ahi hang nang thei teh. Bang nam mawhna bawl nang thei teh. Ahi zongin na mawhna bangzah tan lian leh, a lian zongin Pasian in ah maisak zawh loh mawhna om lo hi, ute naute. Ahi zongin na sih khit ciang, ahih kei leh Jesu hong pai khit ciangin ah na kisik pan a, Jesu kiang na zuat pan leh a hun zekai ta hi. A taklam a kikhaipa in ah a hun lap in ah aman na na kisik kha ahih manin ah a kha in ah tawntung nuntakna tung hi. A veilam a kikhaipa in ah Jesu na na zahko lai hi. Te naute, tuni in ah a mawh tektek in ah kisik lo banah, Pasian kiang zuan lo banah zahko lai in ah, awlmawh lo in ah om lai. Tuni in nang bangtan vei awlmawh lo in om hiam? Mimawh na hihna, mimawh na hihna, mawhna thaman sihna, tuma kum 2000 lai in ah Jesu in singlamteh tungah sihna nang le kei tang den na na zo khin a, ahi zongin ah tua Jesu a umte bek in ah nuntak tawntungna ngah ding hi ci in. Tuni-in a taklama kikhaipa in ah a hun lapin kisikin, a hun lapin na mawhna mimawh ahih lam kiphawkin, a hun lapin kisikin Topa kiang a zuat bangin tuni-in ah nang le kei in a hun lapin ah, te naute, Jesu hong pai ma, hih leitungah na nuntakna a bei ma in ah kisikin Pasian kiangah thum in, na mawhna kisikin, Topa in hong sang ding a, Pasian tanu tapa cihna ngah ding hi teh. Jesu a nei khin na hih khak leh, piangthaksa na hih leh tuni-in nisimin ah i kicinlahna, i khelhnate, i hoih lohnate, i gitna lohnate a hun lapin ah Pa kiangah thum in. Pa kiangah thum in. Pa i taklamah nang le kei a dingin ah hong thumsak dingin ah Siampi lian pen Jesu, tuni ciang dong Jesu mangin nang kiang thumsak den hi. Nang a ding thumsak den, kei a ding thumsak den hi. Te naute, a hun lapin ah i kisik pa, a hun lapin ah i kikhel pa, a hun lapin ah Pasian kiangah mawhmaina ngen in ah i thum pahpah leh i leitung pumpi a ei a hampha hi hang. I leitung pumpi a hampha hi hang. Bang hang hiam cih leh i paukhiat bangbang hih leitungah a hoih i pau leh a hoih, a sia i pau leh a sia, kithuak thei mawk hi, lauhuai mahmah hi. Te naute, i gamtat khit leh i pumpi a dingin ah a siangtho lo, a hoih lo, thangtat huainate khawng tawh i kidiah khak leh Pasian in ama Kha Siangtho tenna biakinnpi i suksiat ahih leh Pasian in hong suksiatsak ding hi. Te naute, Lai Siangtho sung gen mah bangin amaute in nu le nu, pa le pa omkhopnate sungah kidiah in, mawhna sungah kidiah in ah, kikhel nuam lo in, kisik nuam lo in ah, mawhna bawl nuamsa uh ahih manin ah Pasian in a khah khong vet hi, ci mawk hi uh te naute. Tuni-in nang le kei Jesu nei khin napi hangin ah mawhna khelhna sungah nuamsasa, i lei in ah bang gen leh mite nasa, Pasian in deih lo hi cih thei napi hangin ah pau, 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 pau. Ngaihsutna man lo hong lut tak ciangin Pasian deihna tawh kituak lo hi cih napi in ah hun piapia hi ciangin, ka mit in ah et den dingin ah kilawm nawn lo hi, kei pen Pasian tanu, Pasian tapa hi ing ci ci napi hangin ah et dingah kilawm lote en thapai. Ka khut in ah lawn den dingah kilawm nawn lo cih thei napi hangin lawnglawng thapai. Ka khe in ah a pai nadingah kilawm nawn lo cih tel napi hangin paipai den thapai. Tua manin ei tungtawnin, ei nuntakna tungtawnin Pasian minthang thei lo. Ahih manin ah Khristiante, ei tapidawte in ah Pasian i a hong ciamsa a Tapa Jesu hangin ah i ngah thupha namcinte in tantan hi hang uh te naute. Cidamna, nopsakna, daupaina thupha, hauhna thupha, letna thupha, kha thupha, lei thupha, van thupha, nupa kal ki-itna, khang semsem, innkuan sung nopna ahi zongin ah thupha namcin khempeuh a Tapa Jesu hangin ah i ngah, hong khapsa Pasian i hong piak thupha khempeuh ei a ding hi napi in ah, Vantung a om kote Pa aw, na min siangtho ta hen. Na gam hong piang ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bang hih leitungah zong kicingsak ta in, a ci. Pasian gam i nopsakna hih leitungah ei a ciam ding, khat khit khat a nei toto ding hi hang. Ahi zongin mi siangthote in ah tate phawk kha loin dawimangpa le a pawlte in hong khimkhim in, en ahi ding mah sasa in. Tua hangin ah Pasian gam i nopsakna en a ngah lo hi hang. Tua ahih manin pawlkhatte zawng thilthial, pawlkhatte mi eng, pawlkhatte thumthum khuisasa i cih pen bang hiam? Tena i gen teng hi, ute naute. Tuni-in nang le kei mihing lam panin lo, Pasian lam panin ah Jesu i up manin Pasian hehpihna tawh mi siangtho hi hang. Mi siangthote adingin ah bang kilawm hiam cih Pasian kammal Lai Siangtho tungtawn ah mu hi hang. Roma lian 12na sungah leitung mite gamtat bangin gamta kei un la, na lungsim uh kikhel in ci. Na lungsim uh Pasian kikhelsak un ci lo. Na lungsim uh kikhel in, ken khel ding, nang khel ding. Tua ciang bang Pasian kipuahphasak un. Amen. Ute naute, i khel masak lo in ah Pasian in by force tawh, aana tawh hong puahpha lo hi. Tuni-in na lungsim, ka lungsim a khel ding kei hi, nang hi teh. Ute naute, tuni-in ah nang mimawh hi cin a, mi siangtho hi cin a, i dinmun kitel tek hi hang. I dinmun, ka dinmun ka tel hi. Tuni-in na dinmun kisitel in a, mi siangthote i nuntak zia ding bang hiam ci-in ah kan telin, i nuntakna, i hihna khempeuh Pasian minthanna ahi ngiat dingin ah tuni-in kong zawn nuam hi. I vekpi in dingto ni in ah, la dawng khat sakhawm in ah, a kilawm lopi mah worship team teng kahto in ah, a hoih lopi mah, a cingtak lopi mah, midik hong tangsak, mihoih hong tangsak, Pasian taisan zel napi hangin ah, Pasian thu nial zel napi hangin ah, dawimangpa le leitung nate kizosak zel napi hangin ah, mi siangtho hong tangsak veve Pasian lungdam ko in ah, phatna la sakhawm ding hang a, thahat lopi mah thahatna hong guan zel Kha Siangtho pahtawi in ah, tuni in ah hih la tungtawn lungngai khawm ding hi hang. Nangman hong itna hangin lungdam lua ung ei. Nangman hong hehpihna hangin lungdam lua ung ei. Oh, nangmah hang bekin ah Topa Pasian, mi siangtho a tang thei ung. Mi hoih a tang thei ung. Mi dik a tang thei hi ung. Amen. Lungdam lua ung cih loh buang Topa, na mai nuai-ah ka gen theih ding uh bangmah om kei. Nisim ka nuntakna uh ah khelhna tawh a kidim, mawhna tawh a kidim, mihing lam panin ah a kilawm ngei lo, a kilawm zo lo, a cingtak thei lote ka hi uh hi Topa. Tuni-in Khazih kilawmna tawh hong laihsak khin na hih man ka lung uh dam hi. Amen. Khazih cingtakna tawh hong laihsak khin na hih man ka lung uh dam hi. Khazih sianthona tawh hong laihsak khin na hih man ka lung uh dam hi Topa. Tuate nangman hong itna, nong hehpihna hang bek hi. Minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh na ngai ta hen. Pa Pasian ngitna, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna in ah, tuni Topa maipha zuan a, a biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh tung le online pan a kikhawmte khempeuh tungah tu le a tawntungin tatsat loin hong om denden ta hen. Amen.